Yiwen wergaz yesɛa sin warrac. Ameẓyan deg-sen yenna i baba-s: "A baba, efk-iyi-d amur i yi-d-iṣaḥen deg wayla-k." Dɣa baba-s yefka-yas amur-is. Mi ɛeddan kra n wussan, ikker ameẓyan-nni, ijmeɛ-d akk amur-is, izzenz-it, ibeddel tamurt, iruḥ ɣer yiwet n tmurt ibeɛden. Dinna, yewwi-t zzhu, yesruḥ ayen akk yesɛa. Mi yeṣref akk idrimen-is, yeɣli-d laẓ d ameqqran di tmurt-nni. Ula d netta yuɣal yelluẓ. Yufa lxedma ɣer yiwen umezdaɣ n tmurt-nni, iceggeɛ-it ad yeks taqeḍɛit n yilfan. Acḥal imenna ad yečč ulamma d axerrub-nni i tetten yilfan-nni, meɛna yiwen ur as-d-yefki. Ihi, yebda yettxemmim deg yiman-is, yenna: "Acḥal n ixeddamen yellan ɣer baba ṛwan aɣrum, nekk yenɣa-yi laẓ dagi. Ad kkreɣ kan, ad uɣaleɣ ɣer baba, ad s-iniɣ: A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ-k keččini. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ d mmi-k, ḥseb-iyi am yiwen seg ixeddamen-ik." Ikker iruḥ ɣer baba-s. Akken qrib ad yaweḍ ɣer wexxam, baba-s iɛqel-it-id si lebɛid. Iɣaḍ-it, yuzzel-d ɣur-s, yeṭṭef-it gar iɣallen-is, isellem fell-as. Mmi-s yenna-yas: "A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ-k keččini. Ur uklaleɣ ara ad yi-tḥesbeḍ d mmi-k." Lameɛna baba-s ikker, yenna i iqeddacen-is: "Ɣiwlet, awit-d abernus-nni n leḥrir, selset-as-t. Qqnet-as taxatemt i uḍad-is, ternum-as isebbaḍen i yiḍarren-is. Awit-d agenduz-nni yeṭṭuqqten, tezlum-t ad t-nečč. Ad nexdem tameɣra. Axaṭer mmi-nni i ḥesbeɣ yemmut, yuɣal-d idder, yella yeɛreq, tura iban-d." Dɣa bdan tameɣra. Mmi-s amenzu yella di lexla. Mi d-yuɣal, akken qrib ad d-yaweḍ ɣer wexxam, yesla i ccna d ccḍeḥ. Yessawel i yiwen seg iqeddacen, isteqsa-t ɣef wayen yeḍran. Aqeddac-nni yenna-yas: "D gma-k i d-yuɣalen. Baba-k ifreḥ aṭas imi d-yuɣal di lehna, yezla-yas agenduz-nni yeṭṭuqqten." Mi yesla i yimeslayen-nni, yerfa, yugi ad ikcem ɣer wexxam. Baba-s yeffeɣ ad t-iḥellel i wakken ad d-ikcem. Lameɛna netta yenna-yas: "Acḥal iseggasen nekk qeddceɣ fell-ak, ula d yiwen ubrid ur ɛuṣaɣ awal-ik. Leɛmer ur yi-d-tefkiḍ ula d yiwen n yiɣid ad t-zluɣ i wakken ad ferḥeɣ d imeddukal-iw. Ma d mmi-k-agi isruḥen ayen akk yesɛa ɣef yir tilawin, i netta teẓliḍ agenduz-nni yeṭṭuqqten." Ikker baba-s, yenna-yas: "A mmi, kečč kul ass tettiliḍ yid-i, ayen akk sɛiɣ d ayla-k. Lameɛna, ilaq-aɣ ad nefreḥ, axaṭer gma-k i ḥesbeɣ yemmut, atan yuɣal-d idder, yella ijaḥ, tura iban-d."